Liina, olemme lopuksi siia jõudnud, siia metsä, siia maija, selle männi alla. Mäletan kristall selgelt meie esimest kohtumist 5 aastat tagasi. Mäletan, et sind esmakordselt nähes oli mulle sekundiga selge, et oled totaalne jackpot. Mõni päev peale me esmakohtumist arutasime mu hea sõbra Mikuga, nii kuigi ma täpselt sõnastust ei mäleta, siis ta ütles mulle umbes niimoodi. Vaata Kustas, Liina pole mitte mingi tavaline naine. Liina on A++ kategooria naine. Ja tema südame võitmiseks pead hakkama mägesid liigutama. Oled minu silmis kõige ilusam, targem, naiselikum, hea südamlikum, empaatilisem ja võimsam inimene, keda ma tean. Armusin sinusse esimesel õhtul, mil me kohtusime. Arvastan sind tänase päevani. Juba esimesel õhtul rabasid sa mind jalust oma laia silmaringi, oma mehelikkuse ja oma iluga. Sa oled ilus mees. Ja seda nii seest kui väljast. Tõotan, et toetan sind siis, kui tundub, et pilved löövad peapahal kokku, kui kõik on halb ja paha. Ma vaikin, kui seda on vaja, ja ma karjun terve maailma peale koos sinuga ja koos hakkab meil kergem. Ma tõotan, et ma olen su kõrval, heas ja halvas, üksluises ja põnevas. Ma armastan sind. Kõige selle põhjal, mille tunnistajad mul on täna siin ühes koos olnud, ei ole mul midagi rohkemat jäänud öelda, kui kuulutada nüüd neeks kaks kaunist noort inimest seaduslikuks avielu paariks meheks ja naiseks. No Kustas, nüüd on sinu ülesanne suudelda oma abikaasat ja meie lõpuks on. Kõige pikem suhe elus on õdede vendade vaheline. Täna oled sa koos Kustasega loonud imelise armastuse liidu. Aga soovin, et teaksid südames, et meie liit on alati ja läbi elu kestev valguse majakas, mis juhib meid läbi elukatsumuste võidukäigu. Ning see on alus, millel meie side õitseb ka siis, kui me oleme loonud uued perekonnad. Kallis Kustas! Kui sa mitte midagi enam rohkem siin elus ei tee, siis see on täiesti okei, sest sa oled teinud võimalikuks ühe väikese tüdruku unistuse. Mulle tundus, et mitte kunagi keegi ei vasta sellele standardile, mis mul tema kosilastele on. Aga Kustas, kohe läksid lukku. Aga Kustasega kohtumisel olin siiralt üllatunud, et järsku tundus, et lõpuks leidus keegi, kes oli minu tütre jaoks piisavalt hea. Ja täna need koos nähes tean, et nii see ka on. Hoolige, armastage, andestage. Kumb valib söögikoha? Et Liine valib söögikoha ja Kustas arvab, et ta valib söögikoha.
seal tantsuplatsil, kes oli see naine? Nii võluv, nii siiras, nii ebamaine. Kes oli see mees? Nii sihikindel, nii aus. Kes on need kaks? Sa nüüd küsida võid. Mu kallis vend Kustas ja kallis Liina Kõiv. Kuulitte, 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 kuulitte